gising ang hinihingi kaining sa komunidadin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinudal. Asin gibuwa kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaito, ngunyan asin sa kwad paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanay sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami na padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing may kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kaguran niya mo. Amen. Nuestra Salvacion. Ipamibim mo kami. San Gregorio Magno. Ipamibim mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibim mo kami. Sa ngaran ka Ama, sin kan Aki, pan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay man yato sa misang ini anong maso ng intensyon. Pasalamat sa kahagadan ni Miss Veronica Belian and family, Selfa Alarzar and family, Rachel Basmayor and family, Lorely Absede, Mrs. Gemma Alcantara and Lieba family, Barangay 31 Baybay Centro, Kabataang Barangay and Sangguniang Barangay Reunion from 1975 to 2023. Special intention for good health sa kahagadan ni Vic, for good weather to pass the board exam sa kahagadan kan Maglente family, siring man para sa kapay nga luan kang kalag kan mga minasunod, Pope Francis, Bishop Nestor, Laudate, Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno MDS and family, Carlos, ni Dadit Yanzon and children, Gloria, Maria Beatriz, sa kahagadan kan Murillo and Berango family, Numeriano, kan Nakendi family, Josefina, Ismael, Jo Marie, asin para sa kabos sa kalag, sa kahagadan kan Banyadera and Vergara family, Norma, Napoleon, Aaron, Blesilda, sa kahagadan kan Abache and Velasco family, para sa kabos na kalag, para man sa kalag ni Sergio, Maria asin Raymond, sa kahagadan ni Veronica Belian and family, Felix, Dolores, Estela, kan Costa and Borromeo family, Jose Sr. kan Borromeo family, Milven, ni Mrs. Gemma Alcantara and Lieba family, Severino and Cristita, sa kahagadan ni Mrs. Gemma Pedrosa Alcantara and family, Renaton, first lesson anniversary, kan Rapades, Perez and Vibal family, Crescent Levi Gabriel, sa kahagadan kan Magtira family, Lorenzo, kan Resolado family, para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Mr. Mario Bas and Lieba family, Antonio, sa kahagadan kan Bahoy family, Salvino asin ni Natividad, kan Valladolid family, Angeles on her death anniversary, sa kahagadan ni Porita Barha. Sa giraray, Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyang ka-19 Domingo, kan ordinaryong panahon. Sa liturya niya itong ngunyan, sinasadol kita na isabuhay ang sa tuyang pagtubod, asin maging danay na andam. Pinapagirumdum kita na pagtubod ang kasiguraduhan kan mga bagay na sa tuyang linalauman, siring kan mga naenot na sato. Ang ebanghelyo inaalo kita na maging marigmat, ninhuli ta daitam aram kuno arin madatong an kagurangnan. Sa selebrasyon niya itong unyan, buksan niya ito sa tuyang mga puso sa tataramon kan Diyos, asin pakusugon sa itong paglaom, mantang naghahalat na nagpupuka. Banuaan ng Diyos sa selebrasyon, pamamay Reverend Father Herbert M. Canar, mating dugtaban gabos asin sa maugmang tingog, awiton niya ito an awit sa pagpuon. Kaugmahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dai makakahali,
kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong harong. Pagtupod niya mo lugod magrarong, ikaandam na kami akoon. Kaugmahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagirundong, kantipan sa liwanag, kantataramon, paglaom niya mo lugod magrigot, ikan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagpakinabang, kan hawag asin at dugo na atang. Pagkamon niya mo lugod magtalubo, ikan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Kaugmahan na dai makakahalik, kung kami sa imo minapuli. Sa ngaran ka na maasin aki, pati ng Espiritu Santo, Amen. ng grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasain dugabos. Asin sa imong espiritu. Rumdum mo ta sin pagsulsulas ng makasalan, tangali na magkanigong magdulot, kang banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to makasalan, taraw kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka. Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan,
asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buot. Inuuma mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ika, huli ka na kula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukto, Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherag. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kahalangkaw. Hesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming mag-apod sa ngalan na Ama. Himuon mo sa puso mi an Espiritu nin pag-ampun nin mga aki. Tangani magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana, uli kay Jesucristo ang kaguranon niya mo sa imong aki, kay pamunubuhay sa nagahadi kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang libron kadunongan, nagtataram sa to maanungod kan banggin pagpatalingkas. Momento na hinahalat kan gabos, ang pagtubod kan tao, na nagtaonin kusog sa inang pakilaban para sa katalingkasan. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Alagad ang samong mga ginikanan, sinabihan mo na kaito, kung ano ang mangyayari kan bangging ito. Tanganing mapaugma mo sinda, sa pakaaram kan sa imong mga panuga, na sa indang sinarikan. Aram kan sa imong banwaan, na ililigtas mo ang matanos na nasyon, sa kagagadanon mo ang sa indang mga kaiwal, sa parihong paagi na sa mong ginamit. Pinadusahan mo ang samong mga kaiwal, asin inapod mo kami sa saimo, sa pagmuraway sa mo. Kan panahon na ini, ang mga banal na aki kan matanos sa nasyon na ini, hilom na nagdulot nin mga atang. Nagkauroyon, nakukuyugon ninda ang tugon nin Diyos, asin naghinirasan kan mga bendisyon, asin mga kasakitan. Inawit na ninda ang suanoy na mga awit, nin pag-umaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan tanganing mapasaiya. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapasaiya. Kamugabos na matanos, mag-ugma sa kagurangnan. Kamong mga makinuyog-kuyog, umawon nindo siya. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapasaiya. Paladan ang nasyon na ang Diyos, iyo ang kagurangnan. Ang banwaan na sa iyang pinili,
bilang pamana niya. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapasaiya. Binabantayan ng kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan. Sa panahon ng gutom, sinda sa iyang binubuhay. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapasaiya. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan. Siya ang samong kalasag asintabang. Mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan. Mantang ika ang samong linalauman. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapasaiya. Sa ikaduwang babasahon, sa surat sa mga Ebreo inuumaw si Abraham, asinan sa iyong pagtubod, asin ang gabos sa nagsunod sa kagurangnan. Maski day aram kung ano ang masunod na mangyayari. An sa indang pagtubod, nagpapadagos na mag-inspirar, na maglakaw, huli kan pagsarig, bako kan paghiling. Hinanyugon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa, hali sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, ang pagtubod, iyo ang patutuo ka mga bagay na pinaglalaom. Ang masarig na paniwala sa mga bagay na dai nahihiling. Inako ni Diyos ang mga tao kaitong panahon, huli kag sa indang pagtubod. Huli sa pagtubod, nagkuyog si Abraham kang apo dun siya ng Diyos. Nagduman siya sa daga na ipinanuga ng Diyos sa iya bilang pamana. Binayaan niya ang sadiri niyang daga, maski dai niya aram kung saan siya maduman. Huli sa pagtubod, nag-erok siya bilang sarong dayuhan sa daga na ipinanuga sa iya ng Diyos. Nag-erok siya sa mga tolda, arog ki Isaac, asin ki Jacob, na nag-ako man kang parehong panuga ng Diyos. Huli tamaot niya ang syudad na iguan ng mga pundasyon, na ang kagtugtok, asin kagibo, iyo ang Diyos. Huli sa pagtubod ni Abraham, nangidam si Sarah, maski gurang na inining marahay. Nanarig si Abraham, nauutubo ng Diyos ang sa iyang panuga. Maski haros magagadan na sa kagurangnan si Abraham. Siya ang ginikanan ka mga kapag-arakian na arog kadakol ka mga bituon sa kalangitan, saka kang dai mabilang na baybay sa tampi kang dagat. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindugpuan gabos. Alleluia, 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 alleluia. Ikakagurang na ng dahalang na sinbuhay, ika ang katotohan. Buhay na daing kasakuran itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, "Dai kamo matakot sa dit na aripunpun. Hulita, kaugmahan kan sa indong ama na itao sa indo ang kahadian. Pabakalan nindo ang sa indong mga rugaring, asinan kabakalan kayan ilimos nindo sa mga dukha.
Magtagama kamo nin mga pitaka na dai nagdadaan. Magtipon kamo nin kayamanan sa langit. Taduman dai nanggad iyan maiinaan. Hulita mayong parahabon na makakaduman. Asin mayong bukbuk na makakaraot kayan. Hulita kun hain ang sa indong kayamanan, yaon man ang sa indong puso. Maging andam kamo, asin paladan sa indong mga ilawan. Maging arog kamo sa mga surugoon na nagahalat, kan pagabot kan sa inang kagurangnan hali sa kasalan. Tanganing pagabot niya, mabuksan tulos ninda ang pintuan, pagtuktok niya. Paladan ang mga surugoon na maabutan kan sa indang kagurangnan, na bakong turog. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, maandaman kagurangnan nin kakanon, papatukawon sinda sa kapaglilingkudan. Paladan ng mga surugo na yan, kung maabutan niya, sa indang maabutan niya, sindang andam. Dawa papag-abot siya sa kamatangakan banggi o sa pagkaagang amay. Alagad, sa buto nindo ini, kun aram pasanakan kagharong an oras, kan pag-abot kan parahabon, nagbantay kuta siya, asin day nagtugot na masalakat ang sayang harong. Kaya kamuman, dapat na maging andam, hulita an aki nin tao, maabot sa oras na dahin do pinaguhuna. Dangan hinapot ni Pedro si Jesus. Kagurangnan, ano ang parabolang ini? Para sa mo o para sa gabos? Nagsimbagan kagurangnan. Sisay ang maimbud sa kamadunong na surugoon, siya itong ibubugtakan sa iyang kagurangnan na mamahala kan ibang mga surugoon, asin marasyon sa indanin kakanon sa orasin pagkakan. Palada ng sing na surugoon na maabutan na nagutob kan trabahong itinaw sa iya, pagpuli kan kagurangnan niya. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ang surugo na yan, pamamahalaon ng kagurangnan niya, kang gabos na rugaring kaini. Alagad, kung nasurugoon na iyan magsabuot, na haloy pa bago mag-abot ang sayang kagurangnan, asin puon na niyang kulugan ang kapwa niya surugoon na lalaki asin babae, dangan magkakansya sa kamagburat. Pagabot kan kagurangnan niya sa aldaw asin oras na dain niya pinaguhuna, papadusahan siya nin kagadanan, asin ibubugtak siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod. Ang surugoon na nakakaaram kan kabutan kan sa iyang kagurangnan, alaga dain nagaandam o nagkukuyog ka iyan, hahampakunin makuri. Alagad ang surugoon na dain nakakaaram, kan kabutan kan sa kagurangnan, asin nagibo ni anuman na maninigo nin padusa, hahampakunin kadikit. An pinaniwalaan ning dakul, hahanapan ning dakul. Ang pinaniwalaan nin mas dakul, hahanapan man nin mas dakul. Maray na bareta kang satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Marahay na aga, namutan kong mga tugang. Makaugmang pagdangugon ang mga sinabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo, asin ang reference kaini sa pagtubod na sinabi ni San Pablo. Kumbaga sa simpleng pagtaram, ang sinasabi sa to, iyon na, maugmahon ang ama na ipaniwala sa tuya ang kahadian niya. Ayan. Kaugmahan kang sa tuyang ama sa langit na ipaniwala sa tuya ang sa iyang kayamanan, ang sa iyang grasya, ang sa iyang bendisyon.
Kaya baga, uya, tinatamasan niya to ang mga karahayan na hali sa tuyang pagtubod. Pag kita nagahagad, pag kita nangangaipo, o minsan nga ni di taman pigahagad, alagad kung ikakarahay niya to, o para sa tong karahayan, dai po sinasayuma sa to, kang sa tong mamumuto na ama. Alagad ang pakihuron sa to kan kagurangnan. Kung pinaniwalaan kita nindakul, bako po yan sa tuya sana. Ang anuman na iwinara sa to nin kagurang na nagrasya o biyaya, bako po yan dole out. Investment po yan kan kagurangnan. Kaya bagaso, kung ikasarong negosyante, ang sarong negosyo, tatawan, ubugtakan mo ning kapital. Pagkalihis ni nagkapirang bulan o taon, kung mahiling mo na sa kapital mo nagtubo, so negosyo mo nagtao sa imuning dilin siya, ang gigibuhon mo, mas lalo kang madagdag ning kapital. Tamala, may balik sa negosyo mo. Pero, kung sa imong negosyo, pagkalipas ning nagkapirang bulan o taon, mahiling mo na, dahil lamang nagtubo sa kapital, instead, medyo lugi ka pa, matyaga ka pa gayoy kinagkapirang bulan, pero pag dahil nagbago, ang dalagan ka negosyo mo, madesisyon kang isasara mo na sana. Tama ako? So, araw po kayo niyan kagurangnan. Dito pag-isipon na pag kita po biniyaan ng mahal na Diyos, inmarhay na pagkabuhay, kung biyaan kita ng mahal na Diyos, in pag-asinso sa buhay, wano man ang mga karahayan sa tuyang mga hanap buhay, investment po yan kan Diyos. Nabut sabihon, mabalik o ibabalik ta sa iya an para man sa iya. Takunda aram ta na. Sabi nga ni alam na. Pag day man kita, sabi nga, narundo man indo so kang Domingo, pinatama na kang mahal na Diyos sa iyang ani, paldo-paldo baga sa iyang ani, ano sabot niya? Ay, sa kuya sa ini gabos. Gagabaon ko gabos na, gabos na sa kuya mga budiga, tatawa, bugtak ka, dumang kibugtak sa kuya mga inani, tapos mapato, tranquilo ako sa laog ni nagkapirang taon, yaon na gabos, an kay gabos na kaipuhan ko, wara na ako hanapon pa, sa kuya sa ini gabos. Sabi kan Diyos? Lulong, ngunya na banggi, magagadan ka. Minsan ka, para kisay ang hinanapan mo. Yan. So, ang pinaghapot, pinagpapakihuro sa to kan kagurangnan. Kung pwede nga ni daa, sabi niya, tanganing makatipon kita ng kayamanan, yan, literal, bako, ano yan? Sabi niya, pabakal no gabos na lugarin nindo. Dangan so kabakalan, itao sa mga dukha. Well, kang inot na panahon ka sa tuyang simbahan, kadakol nagiribo ka ini. Andi ba kayo ni mga santo niya tuungon yan? Halimbawa, San Francisco de Assis, sarong mayaman na lalaki, iridiro ng dakulao na kayamanan kan sa iyang magurang, literal na ininterpretar ining tataramon kan kagurangan talagang so gabos niyang mana, ipinabakal niya gabos. So kabakalan, pinagpanaon niya sa mga dukha. Bako sa mga dukhang tawo, pati mga dukha na ninalang, kasarabay sa mga bayong, sa mga hayop sa kadlagan. Kadakol ng mga santo,
ag nagliteral na guminibo ka ini, asin nariparo kang simbahan sa katapos-tapusi, wara ning nawara sa inda. Instead, mas dakulaon ang sa indang naging unra, bako sa nadi sa kinaban, kundi man sa langit. Ngunyan, kasi kung hilinguntaan gusto kan kagurangnan, nadain niya to ipagbugtak ang puso ta sa kung ano man na material na kayamanan na nakukuata sa kinaban. Rumdumon ta, pag kita mahigos, maasinso kita, tatabangan kita kang Diyos, na magyaman, literal iyan, pero pag kita nagkaigwa, ning anuman na kayamanan, bako iyan dahilan para kita maging maimot o maging ibang tao na. Yung baga, ano bang ano yan, nahiling tabaga na sa realidad, pag ang tao nagayaman, ibang tao na. Magturuga nga ni baga ano, pag di mo na dulukan sutugang mong nagayaman-yaman na, masabi ka, din ako nagadurok dyan, ibang tao na yan. Diba? Napuputol na sa mga maraitang relasyon. Ang tao pag nagayaman, pag naibugtak ng tao ang puso niya sa kayamanan niya, sa kinaban, ultimamente, nalilingawan niya na ang Diyos na nagtao sa iya kan sa iyang kayamanan. Ay mga tao nga ni na pag nagyaman na, pag naghigda na sa kayamanan, wala nang pakilabot kung may maapiktaran siyang kapwa-tao o may marikmangan siyang dignad kaya kapwa-tao. Iyan ang nagigibukan kayamanan, material na kayamanan sa tao, sa kinaban. Kaya sabi kang kaguna, daig ka mo, irayo nindoan sa indong puso sa kayamanan, sa kinaban, duman ninduti puno ng kayamanan sa langit. Ano ang kayamanan sa langit? Bakong material, kundi yan, pagtubod, pagsarig sa Diyos, pagtiwala sa Diyos. Iyan ang kayamanan kang langit. Ano ang pigigibo kan mga santos duman sa langit, sa kadubangan ng Diyos? Ano ang sa indang pagkakan? Ano ang sa indang buhay? Pagkamuot ng Diyos. Iba nga ni iyo ini ang pinakakayamanan na hinahanap na kay po niya itong makua, ang pagkamuot ng Diyos. Ang pagpadaba kang Diyos. Sabi ang pagpadaba ka kang Diyos, wala ka nang hahanapon pa. Kapag sabi niya pagpadaba ka kang Diyos, talagang sabi nagibo mo ang gabos na paagi tanganing padabaon kita kang Diyos. Sabi niya, maghagad ka, tatawan ka. Maghanap ka, makukuha mo. Gilman sa iniso, ano ang estado o ano ang pagmati kang sarong aki na padaba kang sa iyang magurang. Minsan dei ka man nagahagad, itatao sa imo. Pag talagang pagpadaba ka baga talagang maray kan magurang mo. Tutukduan ka kan mga marahay na bagay, itatao sa imo ang the best. O, sabi ni Kristo, kamong mga magurang, tataw ko magtaunin the best sa mga aki, an ama pa kaya sa langit. Sabi niya, di ikaw matakot. Kung nasa inong kayamanan sa kinaban, kinakaipuhan na ipanao, o kaipuhan kang magtao hali sa imong, sabi nga ni, kaipuhan magtao na pwedeng, mas makulog na sa bulsa mo, di ka matakot. Taminsan daing-daing ka na, God will always provide. Ang pinagtatawan ng Diyos, itong nagpapakadai sa saindang buhay para sa iba. Takon igwa na kita, tatawan pa daw kita.
Kung igwa na kita kan gabos tang kaipuhan, may pasiguro kita sa buhay ta, tatawan pa daw kita. Halimbawa, may aki ka na masinop sa iyang balon. O, pigtatawan mo kibalon, de man pigbabakal, tapiga para tipon sana. Na-discovery mo, igwan na palang kitipon-tipon na rinibo sa iyong pitaka. Ano mataw ka pang balon? Ulukan ka palugod kaan. Ang kwarta niya 1,000, tawan mong 50 balon. Ulukan ka kaan. Pero pag nahili mo nga ni Isuaki mo na nangangagad sa kaklase ki biskwit, nasabi ka, mahingo nga ako, minsan puro pa matawan ko lamang anaki ko, kibalon niya, tanganay de magparapangagad sa iba. Mahihira ka. Taso aki mo, daing-daing. Mas pa kayan ang Diyos. Kaya, kung kita minatao sa tuyang kapwa o sabi nga, minahiras kan kayamanan na yaon sa tuya, ang level kang sa tung paghiras, iyo ang level kang sa tuyang pagtubod asin pagsarig sa Diyos. Pagdakula o paghararo man pagtubod ta sa Diyos, sabi nga ni Kaan, pag talagang dakulang sa tuyang pagtubod o pagsarig sa Diyos. Minsan, pag may magdulok sa tuya na nangangaipo, dahil lamang kita masayuma sa pagtao. Pero pag duda kita sa Diyos, sa probidensya kan Diyos, pirmi kitang mapasiguro sa buhay ta. Tandaan ninyo yan. Kaya di kita maglangalas, di kita magngalas na pag kita nangangaipo, madulo kita sa kapwa ta. May mga kapwa kita na minatao, minsan daing ititaram. Di ba? Diyan mo na ngayon inyo, simple asa na siya. Pero igama ki mga tao, kapwa ta na pag minadulo kita, mas gulpi ang titaram kisa titao. Ani bangani, gulpi ang itinaram, wala mang kitinao. Kaya, kuya, pauta nga daw ako dyan ki 1,000 ta. Dahil na kaming yan. Sabi, kawasak ka ito, pipa-eskwila ka, nagparapamayawas ka. Kawasak ka ito. Yan. Gulpi ng itinao, wala akong kwarta. Gulpi ng tinaram, wala mang kitinao. Yan. So, mas dantas to mga sadiri. Ang level kang sa tuyang pagiging generous sa kapwa ta. Iyan ang level kang sa tuyang pagtubod asin pagsarig sa probidensya ning mahal na Diyos. Natindog kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabo sa nahiling asin day nahiling, asin sa sulong kagurang na si Yesu Kristo, bugtong naki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabo sa panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa toong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halis sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sakot sa gadana sin lubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagkutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay iba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayong pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang kapag-arakian ni Abraham,
nagtutubod kita sa Dios, mantang dudulot niya to sa iya ang mga pangangaipo, asin makasibutan sa tuyang buhay. Ang simbag, kagurang na hinanyuga ang samong pamibi. Kagurang nan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos sa magpahiling nin hararam na pagtubod sa Diyos, na nagigiya sa kangabos sa mga pangyayari sa kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubuan sa tuyang pagtubod, magsarig sa mga dinalaoman, asin maging mugtak sa mga bagay na dahi niya to nahiling. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalanin buhay, makabalik sa tamang agihan, asin makapuling ligtas sa tunay na erokan. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga makuri ang kamugtakan, kan hawak asin isip, mag-ako in kusog sa Diyos, asin tabang sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magugma sa paman, sa kapanuan kan nakakaligtas sa kapangyarihan kan Diyos, na danay nindang minawot. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, arami ang anuman na hagadon mi sa ngaran mo, iwaras mo sa mo. Ang sa imong tataramon, magdanay manlugod sa muyang puso, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Inuumaw ka, kagurangan, Diyos nin gabos na linala, ulit ka sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami, nintinapay, na itinudulot, sa ihimo, bunga kandaga, asin kagimo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tindog tabi. Mamibi ikaw mga tugang, tanganing ining sako asin sa indong atang, magkanigong akuon, kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurang na ng atang sa iyong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying akuan mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga idinudulot, asin mapangyaring gibuha na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Ginibumuan gabos na sangkap kan kinaaban, as hinusay mon paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, as pinasakop sa iyan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong dinalang. As sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kang gabos na ang angheles kami nagumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Paladan amin na digdig, sa ngaran kan kagurangnan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod ning gabos na kabanalan. Ining atang, pakabanalun lugod kay sa imong espiritu, nganing para sa mo, maging hawak, asin dugo ni Jesucristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuwaning tinapay asin pagpasalamat binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tay niyang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tay niyan kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod, at pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakot na mahal na to. Kaya kami nagrumdum kang sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagidulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagapasalamat kami ta pinapagkano mga atubang asin makapaglingkod sa imo, asin nakimahera kaming nag-arang na kaming nagpakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon dugod kan Espiritu Santo. Gayron duma kaguranan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangani malubos mo siya sa pagkamuot kay bakang sa muyang Papa si Leo, sa mong obispo si Joel asin gabos na klero. Siring man gayron duma sa imong pagkahirak asa mga tugang nga nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na magadandangan ako asin sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bala Santa Maria Birhen na kang Diyos ni San Jose, sa biniw ni esposo, kan mabalang apostoles, gabos na mga santos na kay tupa, nagpagaygaya sa imo, magkandig maging kahiras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw sumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya,
asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya munaya ko sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyangon yan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuinungan winawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuinungan na tao ko sa Indo. Hari pagilingan sa muyang makasalan, kundian pagtubod kang simong simbahan, asin papagkanigua, na sa mapatunino nga sa magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ikanabuhay sinagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuinungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pati narawang kita kang tandaan ng katuinungan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara,
kasanan kan kinaban, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasanan kan kinaban, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katonin dongnan. Uya si Hesu Kristo, uya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan kasalan kan kinaban. Paladang kita gabus na inapod, magpakinabang kay ining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana sa kong kalag, maumayan. Patong dai ka mabutan, na namumutan ka naman. Ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Panong dai ka mamutan, na namumutan kan kagurang na, ano ang gigibuhon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkaniguon. Ikatunay na namumutan, dakol manan mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan. Panong dai ka mamutan, na namumutan kan Espiritu, ano sa kuan hahagadon, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarmo. Ikatunay na namumutan, dakol manat mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, ikatunay na namumutan, dakol manat mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan.
Matindog na po. Mamibi kita, kagurangnan, an komunyon ka sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw, kat sa imong katotoohan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. An Archangel's Voices Choir, naghahanap man ng bagong miyembro. Sinda nakiserbi kada Domingo alas 3:30 ng hapon. Sa mga interesado po, mag-message na lang sa Facebook page kan Archangel's Voices o kontakunan sa indang secretary na si Claire Jude Danao sa numero 0963-6586-6565. Anyawis Prime Call, Choir, naghahanap man ng bagong miyembro. Sinda nakiserbi kada Domingo alas 5 ang aga. Sa mga interesado po, mag-message na lang sa Facebook page kan Yawis Prime Call o kontakon si RJ Racion YPC President sa numero 0992-397-7994. Sa maabot na Agosto 29, alas 6 ang Banggi, magkakaigwa po ng evangelization. Ini parte kan ongoing formation on synodality. Imbitado po ang gabos ng mga religious organization as in mga parishioners si San Rafael Arcangel. Inibitaran po ang gabos sa magsabay sa pagnovena sa kaumawan kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora Salvacion, kada alas 4 ang hapon. Sa maabot na Agosto 13, Miyerkules, alas 9:30 ang aga, iyo po ang Pilgrim Mass kan Vicariate of Saint Raphael the Archangel sa Huruan. Imbitado po ang gabos sa makisumaro sa nasabing aktibidad. Siringman, sa maabot na Agosto 30, Sabado, alas 6:30 ang Banggi, magkakaigwan posisyon para sa kaumawan kang sa tuwing mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Imbitado po ang gabos sa makisumaro sa prosesyon. Magkakaigwa po ng Paris Renewal Experience or PREC Seminar sa maabot na Agosto 22, 23, asin 24, 2025, alas 6 ang Banggi. Inibitaran po ang may edad 18 anyos pataas na mag-atendir. Magpalisay lang po sa parish office. Ang Diocesan Commission on Family and Life nangangapulan sa gabos sa mga magurang para tukdo, guidance counselors, student leaders, asin miyembro ng mga manlain-lain na komunidad na mag-atendir kan Family Congress sa maabot na Agosto 21, 2025 po na alas 8 hanggang alas 5 ng hapon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City. Ini sarong okasyon para sa mga pamilya na ang tema, Family, Blessed, Nourished, and Sent Forth with Mary. Ang registration fee para sa preparasyon kan lunch, snacks, and kit, 200 para sa mga estudyante, 300 para sa mga regular na individual as in grupo. Ang deadline kan pag-register din 300 pesos sa Agosto 14 sana. Para sa kompletong detalye, magduman sa Facebook page kan Diocesan Commission on Family and Life o sa opisina kan sa tuyang parokya. Kaya mag-inquire sa numero 0947-823-4493 para makapag-register. Tara na, magsabay-sabay kitang maglakaw bilang pamilyang Kristiyano, kaiba si Maria. Salamat po. Sincerely yours in Christ, Jerome and Georgina Alibin, Co-Chair, Diocesan Commission on Family and Life. Salamat po sa nagdonar ka ng aking simana. August 4, Anonymous, 500. Anonymous, 400. August 9, Anonymous, 500. August 9, Anonymous, 1,000. Nagpapaisa sa nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Parish Priest. Matindog po. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos nin Diyos na makakamhan, Ama asinaki pati ni Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamuot ni Kristo.
Salamat sa Diyos. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan kagurangan. Sararo kita sa satong pagpaklay, aniterong almay kabus kita magrokyaw. Itong dekada may lima. Ang Diyos danay nakaibata sa bagong dalan daagihan. Simbahan na sinudad, dahil niya kita pababayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan kaurangnan. Sararo kita sa satong pagpaklay, aniterong albay kapos kita magrokyaw. Aniterong albay kapos kita magrokyaw, magrokyaw.